Mukama asiimwe. Amaziina gangye kandi Naatwine Evas Nalongo, ndi omubuurizi w'engiri kandi ndi nkora omurimo gw'okutebeekanisa amaka, okugyezaho kureeba ngu amaka gaitu gaagira ekitiinisa, gaahama, gaakuza abaana abari gye, abatebeekaine kandi abaija kubaisaho eihanga n'okubaisaho society generally. For those who speak English or listen to English, my name is Eva Satwine. I'm a family therapist and a parenting coach. Ninsiima Ruhanga okuba naimwe eri izooba okugamba aha kintu kikuru munonga eky'amaka gaitu. Mbaire nagambireho amaka marungi oku gaine omugasho, amaka marungi oku niyo ntandikiro y'amagara gaitu, amaka marungi ku niyo foundation y'abaana baitu. Mbwenu eri izooba niinyenda kugamba aha ky'okukuza abaana abarikutiina Ruhanga. Kandi eki ninkihirira nyenda kukozesa script, tinkukira kukunda kukozesa scriptures nyingi, kwonka niinyenda kushoma scriptures ibiri. Emwe eri omu Enfumu eza Sulemaani, eshuura ya 22 omushororongo gwa 6. Proverbs chapter 22 and verse 6. Niinyija kukishoma omu Rujungu kandi n'omu Runyankore. Omu Rujungu nikigira ngu, "Train up a child in the way they should go, and when they grow up they will not turn away." Kwonka ninkunda omu Runyankore oku kirikugamba. Eky'omu Runyankore nikitangaaza. Omu Runyankore neegira, Enfumu za Sulemaani eshuura ya 22 omushororongo gwa 6, neegira ngu manyiiza omwana waawe omuhanda ogushemereire kutoorwa, kandi ku arikura tarigurugamu. Ninkunda munonga eky'Orunyankore, manyiiza. Okumanyiiza nikyoreka ngu we should do it, we should train every day, be consistent, ogume nookikora, okimumanyiize, omumanyiize omuhanda. Kwonka niinyenda n'okwihayo kandi ekindi ekiri omu kicweka eki eki twashomerwa, ngu manyiiza omwana omuhanda oguhikire, omuhanda oguhikire. Omu Bayibuli nitumanya ngu Yesu niwe muhanda n'amazima n'amagara. Mbwenu omuhanda, ntakagiire hare, ogu orikushomesa abaana baawe omu maka gaawe niguuha? Niinyenda kandi kwongyeraho, ahabw'okuba okushomesa oku ndikwenda kukora eri izooba, niinyenda kukuta omu scriptures ezi ibiri, reero ntarandagatane. Endiijo scripture ei ndikwenda kutamu okwegyesa oku eri omu Malakai, Malakai eshuura ya 2 omushororongo ogwa 15 kandi okuhika ogwa 17. Malakai, ningira omu Runyankore ni Maraki, eshuura ya 2 omushororongo ogwa 15. Kangushome munonga, kangushome juba, eshuura ya 2 omushororongo gwa 15. Nigugira omu Rujungu nigugira ngu, "But didn't he make them one, having a remnant of the Spirit? And why one? Because he was seeking a godly offspring." Ngu Ruhanga akatukora omuntu omwe. Ahabw'enki yatukozire omuntu omwe? Kugira ngu tukuze oruganda rwe, a godly heritage. Omu Runyankore, kankishome n'omu Runyankore kandi oku kirikugira. Maraki eshuura ya 2 omushororongo ogwa 15. Okay. Kankishome n'omu Runyankore. Maraki eshuura ya 2 omushororongo gwa 15. Nikigira kiti, Ruhanga ogwo omwe taratuhangire omwoyo gw'amagara akagutugumizaho? Mbwenu ekindi n'enki? Naayenda oruzaaro orurikutiina Ruhanga. A godly heritage. Ab'eishe-emwe, turiyo nitugamba okukuza abaana abarikutiina Ruhanga. A godly heritage. Nitureeba omu kicweka eki eki twashoma ngu interest ei Ruhanga aine ninga ekyetengo eki Ruhanga aine omu maka gaitu. Kandi ninkira kukigambira abafumbo, ngira nti n'obu birikuba nibigyenda juba, bigyenda kubi rather, n'obu birikuba nibigyenda kubi, tugyezeho twijukye ngu obu turi omu maka, Ruhanga akatukora omuntu omwe, ngu akatukorera ki omuntu omwe? Ngu tukuze oruzaaro orurikumutiina, raising a godly heritage. Nangwa obumwe amaka nigarema, abantu obumwe okiba noogamba nabo akugira ati, "Beitu noomanya ekintiire ekingumize omuka omu?" Ati, "N'abaana bangye bonka." Ku nkuba nimbagarukamu bagira nti, "That's a noble reason." Egyo n'enshonga mpango y'okukugumya omu ka yaawe. Ahabw'okuba Ruhanga okukwata eka akagituha, akatuteekamu n'okugira ngu interest ei aine omu maka gaitu ni extension of his kingdom. Mbwenu abaana abo turiyo nitubakuza kugira ngu babe eki Ruhanga ariyo naayenda, a godly heritage, a godly heritage, abaana abarikumutiina, abaana abarikumutiina, abaana abarikumushusha, bagire ngu aba n'abaana ba Ruhanga. Itwe abaine abaana ningira naakigamba eki nimukyetegyereza. Mbwenu nyowe nkazaara abaishiki bana, naija naazaara akoojo kamwe aha muheru, haza kaija nikashiisha. Mbwenu omwana kukushusha, ishe ku arikumureeba ashemererwa agira ati, "Reeba." Kandi omwana ou waashabire emyaka 17 yaayaizire, they had better resemble the dad. Omwana kukushusha n'ekintu kirungi munonga. Itwe abazaire kugira ngu bambe naanye omu nzaire aba abandi harimu abarikunshusha, ku orikumureeba ohurira waashemererwa. Ruhanga nanda ngu tugire abaana abarikumushusha. Mbwenu kangambeho omwana orikushusha Ruhanga, beitu naashusha ki? Beitu Ruhanga ogu ashusha ki? Ruhanga naihayo ebintu bikye ebirikutwereka Ruhanga kandi nitukimukundira. Ruhanga akunda. God is love and God is compassionate. Ai bambe shi eki nikitukorera! Kumanya ngu Ruhanga naakukunda. Obumwe nituba aho oti abandi n'obu baakuruga kunkunda, kwonka Ruhanga nankunda. Ekyo n'ekintu kikuru munonga. Mbwenu shi hati waakuza omwana orikushusha Ruhanga ashemereire kukunda. Niinyija kuba ningamba omu kwegyesa okundi omuntu okukunda, rukundo omu maka, rukundo omu relationships zoona. Kwonka hati kambirahusye ahabw'okuba tinyine bwire bwingi omu kushomesa okwo. Ruhanga ni Ruhanga orikukunda. Mbwenu oriyo noogira ota kushomesa abaana abarikukunda? Abarikukunda Ruhanga, bakakunda abantu, bakakunda abazaire baabo. Rukundo n'ekintu kikuru munonga. Obu orikureeba ebizibu byona ebiri omu nsi omu, n'okubura rukundo. Omuntu orikukunda tarikwotsya bintu. Omuntu orikukunda tarikuteeka bomo omu kizimbe kikasya. Omuntu orikukunda tarikukora ekyo. Mbwenu twaza kureeba ngu ebizibu by'omu nsi ebi byona byahwaho, nituteekwa kwegyesa abaana rukundo. Mbwenu nooyegyesa ota omwana rukundo ngu ashushane na Ruhanga? Rukundo etaine buryarya, rukundo etari kahirigizi, rukundo ehikire. Ruhanga naayesigwa. Tinkumanya abazaire eki turikugyezaho kukora, kwonka ku orikureeba itwe abari omu ministry ya family tugizire ekizibu kihango munonga. Faithfulness is a virtue missing in so many relationships. Omu baana abato n'okukira munonga, omu baana baitu abangye n'abaawe. Abaana baawe oriyo noobeegyesa okuba faithful? Okushanga ngu n'abeesigwa, eki barikukora n'abeesigwa, aha murimo ahu barikukora n'abeesigwa. Abaataire abaana baitu omu bizinesi ninga omuntu owaayemployingire omwana omu Uganda omu, noomanya eki ndikugamba. Omwana kumuta omu bizinesi akagitwara yoona. Obwesigwa n'ekintu kikuru. Okugamba amazima, Ruhanga ari true to his word. How are we teaching this to our children? Abaana baitu tukibeegyeise tuta? Okugumisiriza, Ruhanga naagumisiriza, naatugumisiririza n'obu turikushobya, naatugumisiririza n'obu tutarikukora ebihikire, naatugumisiririza. Eki nitukyegyesa tuta abaana baitu? Niinyenda kukigambaho ahabw'okugira ngu n'obu turi aha turi okw'okwegyesa turiyo nitukwiha aha foundation ya revival. Mbwenu nkahurikizaho omubuurizi naabuurira aha rediyo n'eya Kiruhura nainga endiijo ezo eziri okwo, yaagamba ekintu kyankwataho. Yaabuuza ati abaana baakuriire omu maka ga revival barahi? Ati ka tutarikubareeba. Ati abaana ka tugumire okugamba ngu bambe nkakurira omu ka ya revival kwonka shi ebi orikukora ka bitarikushusha engiri ya revival. Mbwenu yaagamba ekintu kyankwataho yaagira ati eka za revival ikazaara abaheekyera. Ebi ti bigambo byangye munsaasire kwonka yaagira ati eka za revival ikarugamu abaheekyera, abaheekyera baazaara Mukama Asiimwe, Mukama Asiimwe yaazaara Nkitwara. Ati nikyo turiho hati, ati engiri eya revival ehamire egumire eyaabaire eyegyesa omuntu emicwe ekamwegyesa obuntu ati efungukire. Kwonka niinyenda kubagambira abazaire ngu nitukigarukaho, nikibaasika, we still can achieve it. Ahabw'okuba ezi these virtues, these traits of God, these characteristics of God, egi emitwarize ya Ruhanga ei turiyo nitugambaho, yo temanya bwire, tokaagira oti ekyo n'ekyakare mbwenu kikahwaho. Ngaaha, they are timeless and we still can teach them to our children. We can teach them truth, we can teach them honesty, we can teach them godliness, we can teach them faithfulness bantu mwe. Ahabw'okuba abaana abataine emicwe egyo tibaine h'okuba, tihaine ensi ei baraazemu, nibaza kwongyeraho. Nangwa ninkira kubuuza abazaire, naanye nyebuuza nti ebizibu ebi ebi twine omu nsi, ku orikureeba omwana waawe naija kuba ow'okubaihaho nainga nawe naija kuba ekizibu? Mbwenu obu turikwegyesa abaana, reka turekye kubareebera aha ngu n'abaana bangye kwonka omanye ngu Ruhanga naayenda abaana abaraije kugumizamu obukama bwe. Obukama bwe bakamusha, bakakora ebya Ruhanga kandi nikibaasika. Kamariire ningira nti hari shi ekyo nikibaasika kita? Tukaruga omuri ebyo ebya Mukama Asiimwe kyonka ebyo ebisharo, engiri etaine mizi, tukeegyesa abaana engiri eine emizi ey'okushanga ngu bari omu Kigambo kya Ruhanga n'obu kigumire, n'obu kitoorobi, kwonka nibagira ngu ninteekwa kukikora. Bakaruga omu ngiri egi eya nkitware eya materialism, kwonka tukeegyesa abaana kuza aha mizi ehamire. Naaniinyenda kumariira ningira ngu nikibaasika. Kwonka shi nikibaasika kita? Number one, nikibaasika kita? Families zaitu. Famire yaawe n'eyangye erimu obwaruhanga? Abaana baawe obwaruhanga nibabwegyera hi? Nibabwegyera omu Sunday school? Ngaaha. Mbwenu itwe psychologist nitugira ngu family environment, nk'oku mbaire naabeegyeise nti famire niyo foundation. Ekintu eki turikufeerwa nituba twakifeerwa aha family level. Again psychology neetwegyesa ngu omuntu ku azaarwa, azaarwa ari 10% human. We are only 10% human at birth. We have just a humanity deposit of 10%. The rest are animal tendencies. Imagine! Mbwenu kureka obunyamaishwa oburikuba buturimu nibusinga obuntu. Obuntu n'obw'okwega. Mbwenu 10% egyo ei orikuzaarwa nayo, ebitundu 90 n'obunyamaishwa. Kwonka obunyamaishwa obwe nitwongyera, obunyamaishwa obwe buri omu kwekunda n'obutakuratira biragiro. Selfishness and defiance. Ebintu ebyo bibiri nibyo nibwo bunyamaishwa obu turikuba. Nikyo ku orikushomera Zaaburi ya 51, Daudi akagira ati omu kibi nimwo naazaariirwe. Nikyo ekyo ekibi. So nituzaarwa turi only 10% human, 90% animal tendencies. Kwonka oyongyera kukura omu buntu kurugiirira oku famire yaakwegyesa. Again psychology neetwegyesa ngu a family. A healthy family contributes 80% to building a human being. 80% parental nurturing, okwegyesa omwana, okusharinga, okubagana n'abandi, okugambira gye abantu, okwetsiga abantu, okutiina ekibi, ekyo nitukyega aha family. So niinyenda kukubuuza iwe orikundeeba ompurikiize, niinyenda kukubuuza, eka yaawe neeshusha ki? Erimu obwesigwa? Abaana baawe ku barikukureeba bareeba ori omwesigwa? Again, itwe abarikwegyesa abazaire, niinyenda kubaijutsya ngu ebitundu 80% eby'abaana barikwega nibakwegyeraho iwe omuzaire. Mbwenu ku barikukureeba, n'obu okuba otagambire, bareeba ngu kwonka my dad, my mum ari ati. Nibaba nibawatchinga, they learn by seeing. Mbwenu family environment yaawe, eka yaawe egyo neeshusha ki? Neeyegyesa ki Ruhanga abaana baawe? Family environment, values that are taught there. Niinyenda kubashaba abazaire na n'okwegyesa abaana, twaza kubeegyesa obwa Ruhanga, bo nibatureeba nk'aba Ruhanga. Niitwe ba Ruhanga b'abaana batakareebire Ruhanga ondiijo. Niinyenda kubashaba ngu ku turaabe nitwenda kwegyesa rukundo, tworeke rukundo. Ku oraabe nooyenda kwegyesa abaana okutwaza gye, twaza gye. Obumwe abazaire baikaire nibagira ngu aa, let them do what I say and they also have their own lives to shape. Nga nibareebera ahari iwe, buri kintu eki orikwenda abaana ngu beegye, nooza kukikora. Nambaire naagambireho eky'okugira ngu abaana nibareebera obusingye bwabo n'okwega, nibagyendera amaka, obushwere bw'abazaire baabo. Nooyenda ngu abaana baawe bagire obushwere bwa Ruhanga, kwonka shi obwawe nibushusha ki? Mbwenu ku turikuba nitureeba, tureeba ngu nitwegyesa abaana ekirikushusha ki? Niinyenda kubashaba abazaire, ndikwongyera ndikumariira, niinyenda kubashaba ngu eki n'ekintu, okwegyesa abaana obwa Ruhanga tikufa kukwata tukanagayo ninga misha eki turikweta hit and run. Niinyenda kukibashaba ngu nituza kukitamu obwire, tukitemu esente, tukitemu byona ebirikwetaagisa kugira ngu abaana baitu bashushane na Ruhanga, babeho. Haza ku barikugira batyo, reero baze omu nsi baba people of good influence. Kangarukye mbabuuze, ebizibu byona ebiri omu nsi omu, ku orikubireeba, abaana abu turiyo nitusindikayo, abaana baawe n'abangye, do you think they are going to be problem solvers or they are going to be part of the problem? Kampereza aho bagyenzi bangye, ndikubaijutsya ngu yegyesa omwana omuhanda, hamiriza omwana omu muhanda oguhikire, ku ariba yaahikire yaakuzire tarikyebwa. Kandi otatiina okagira oti hoona shika noosha atariyo naarugamu. Nga Bayiburi neetugira ngu ku ariba yaakuzire, omuhanda ogwe tarigurugaho. Titurikumanya yaaba okukura n'emyaka 10, yaaba n'abiri, kwonka make sure ngu buri kintu eki orikumwegyesa waamutamu ensigo, ensigo y'obwa Ruhanga, egyo ensigo torikumanya ahu erimerera. Ruhanga abarinde, tugumizemu na puroguraamu yaitu. Mwebare kutuhurikiza Right TV Family Altar Program. Mucheckinge, mugumizemu nimufollowinga our media pages kugira ngu twena tugume nituhaburana. Ruhanga ari omuhwezi waitu. Mwebare.